Kita masih cari jamu, pergi ke lorong mencari daun gigil. Belok sini. Nah, ini baru daun gigilnya. Daun gigil nah, panjang rumah. Saatnya kita petik selembar daun. Sudah cukup, kita lanjut. Daun gigil dicuci bersih sampai harus melakukan bikin jamu batuk dengan daun gigil dan bentuk. Mari kita makan jamu untuk dikupas dulu, diiris-iris, tipis-tipis. Sudah. Sudah. Setelah itu daun gigil dirajangi basah biar lembut dan enak ditumbuk, biar enak ditumbuk. Setelah itu ditumbuk campur tak operasi enggak ya jamu. Tidak boleh YouTube kok. Daun gigil sama kencur ditumbuk sampai lembut. Lanjut. Oke,
Tutupnya dulu, tutupnya aja dulu, letak nih. Oke. Dulu saringan teh sama sendok dan gelas kecil. Hah? Saya tidak anaya. Kita saring, Oke, tutup dulu. Masing-masing dulu. Saring. Ini kelasannya. Belum. Ini dulu. Sudah. kita disaring dimasukkan dalam gelas kecil. Setelah disaring dimasukkan dalam gelas. Ini namanya jamu daun suruhan buat batuk. Matikan. Ampas dari daun gigil setelah diperas kita buang. Masukkan ke plastik, kita aduk dulu biar kencurnya merata.
Artinya juga kita masukkan ke dalam plastik. Sekian dari edisi petualang. Semoga yang sakit diberi kesembuhan dan semoga tutorial ini bermanfaat untuk kalian semua. Terima kasih.